Bon ben voilà, on va ranger les bateaux. On n'y a pas beaucoup joué cet été puisque chacun a travaillé. Mais là, on vide le port. On va mettre les bateaux en hivernage. Les moteurs tiennent bien. Et on va dire à l'année prochaine au petit port de la Gorguette. Moi je peux pas aller trop vite hein. Ça y est, je suis arrivé à Bandol, même si je suis tombé 2 fois en panne avec le bateau. Il a pu redémarrer et je suis sur la terre ferme. Et on va être privé de ça pendant 1 mois.